Khapangni takhuk tei bukhuksong, Jornani News nai tongnai joto lukurokno haino hai tini lamsogo, tini 8 tarik 7 mas, 2024, tini Monday, hai khe bo Sombar, tinini sal jorao norokni bagwi kothomarok haino hai ang tubui phaiphikha. Chwng puilao nailainai tinini kothomani bedek rogo chwng naisigwi naikha hwnkhe Tripura hasteo political hai khe ba rajnoitik thwngkholao chwng naisigwi naikha hwnkhe, train bai khlaiwi Kanchanpur, Anando Bazarni simi Khumulwng jora long march khainani bagwi IPFT ni bwkhaktwi lam rilaikha tei IPFT ni bwkhaktwi long march bwskang Delhi o thanani swkang bwskango 23 August o hwnkhe do Delhi o borok Tipraland sanani bagwi Delhi o thang thango, abo thanani swkangno IPFT rokni bwkhaktwi, YIPFT, Youth IPFT rokni bwkhaktwi train bai khlai borok lam rikha Kanchanpur, Telamura ni simi Kanchanpur, Telamura ni simi Kanchanpur phaching bwkhaktwi lam rikha tei Youth IPFT rokni bwkhago omo haino kothoma nukjakha. Tamoni hwnkhe borokni kaisano uansukmung borokni je IPFT rokni demand Tipraland o twino long march khaiwi tabo haino hai toisa borok rokni phachingo kok pirnani, borok rokni phachingo omo hai kaisa signal rinani Tipraland chwng tabukbo sanwi tongkho, omo hai borokni uansukmungo. Tamoni hwnkhe khapangni takhuk tei bukhuksong, Tripura hasteo rajnoitik khainai rokni Tiprasa rok tei jotono sai mankha Greater Tipraland tamno hin tei Tipraland tamono hin. Phiyaba rajnoitik political thwngnai rokno Tipraland o kwbang jorano 2017 o ni simi 18 jora lukurok Tipraland hai khe bo IPFT no aswk jora rikha, lukurok aswk somoi rikha, aswk kwbang khlai lukurok hamjagwi burung burung IPFT o tongkha. Phiyaba bumuk peri maya haino Tipraland abo compromise khailaimani, sorkao asok laimani, mulaja kwrwi hai wnglaimani, abo tabokbo lukurok hasteni lukurokni bwkhao pokyakho, tabokbo lukurokni bwkhao tongkho. Phiyaba rajnoitik je tongnai, je rajnoitik khainai, political khainai, nini je demand, goal, aim no nwng je target khlai himo, o target o tumungno nwng sogwi manwiya, je nwng lukurokno kok rwi tongmani abo jodino sorkao achugwi minister wngwi haphang achugwi compromise khaino tongkha hwnkha khe public Tiprasarok nini thanio bahai khe thanai, nini thanio bahai khe nono toisa jora ripinai. Abono kok sao, tamoni hwnkha hwnkha Tipraland hwnwi 2017 18 rogo emon kha je movement khaikha, sagori kwrwi khlai porjonto movement khaikha Tiprasarok, nijino chaya khlai, nijino nwngya khaiwi a jaga je tong kwrwi, twi kha twi, mai kha mai, mairong kha mairong, jani jar je kap laikha, mwktwi kwlai laikha, Bormura je hatai kotor je kaso phuro phiyaba o je Tipraland mankha hwnwi je lukurokno joto Tiprasa tong kosong lukurokno je thokai tongmani IPFT o Tipraland tabuk bo mayakho hwnwino tabuk haino hai Telamura ni simi Kanchanpur bwkhaktwi YIPFT rok haino omo hai chobao ongkhormani long march khainani bagwi toisa flag twi laiwi train bai khe thang laikha. Bwskang 23 August o Delhi o thanani swkang haino hai borok kok pir laimani omo hai nukjakha. Kaisano nasikmung, rajnoitik political o tumungno tikiwi tongnani hwnkha hwnkha khe borok nango, lukurok nango, phiyaba lukurok je borokno chongwi rohowo aphuru hwnkha khe tei o borokrokno chwng nangliya hwnwi hwnma haino, tamoni hwnkhe tabuk do IPFT o minister khoroksa tei VC chairman, omo hai chairman rok tongo, phiyaba bwskango by election, ADC ni by election do phai tongo, abono pai VC election phai tongo, bwskango teibo phai tongo ADC election, rajnoitik rokni rokni bagwi hwnkha hwnkhe election phaio thango do wngwi tongwino, phiyaba khomtao tikwi tongnani, chehara achugwi tongnani, AC bisingo tongnani, AC gario kai tongnani hwnkha hwnkhe borok jonsadharonno nango, jesa khlai phano sai phano borok rokno thumnani omo haino uansukmung janja rajnoitik dol. Phiyaba tabuk Tripura hasteo Tiprasarok je satokjagwi tongmani, right maya wngwi tongmani je jora rwlaimani jagao, 2009 ni simi IPFT no jora rwi phailaikha statehood demand Tipraland o twiwi, phiyaba o Tipraland wngliya, compromise wngkha BJP bai thangwi kok saliya hwnwino, tabuk haino hai 2018 ni simi khlai phaikha hwnkha hwnkhe tabuk haino hai a Tipraland no karwi bo Greater Tipraland hwnwi haino hai tabuk bubagrani bisingtwi kok sajak kha, tei bubagrani bisingtwi sanjak kha. O 5 bosoro bubagrani bisingtwi ADC o bo haino hapang kha kha, abono karwi bo haino tabuk state o bo haino minister khoroknwi tei MLA khlai tongo, phiyaba o Greater Tipraland abo joto compromise khaiwi tabuk hwnkha hwnkhe constitutional solution rok si wngsio hwnwi no omo hai khe kha mithikjagwi tini press meet khaikha. O press meet khainai rok hwnkha hwnkhe statehood Tipraha, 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 IPFT, IPFT Tipraha hwnwi press meet khai saka bubagra obo bini je Greater Tipraland IPFT haino compromise khaikha, tai IPFT o Tipraland kwrwi kha, tai Greater Tipraland bo haino Tipra Motha o kwrwi kha hwnwi press meet lukurokno o hano existence survival khainani ba existence khainani ba potripot jotono bukhuno hani kokno sao, jotoni bukhukno dophani kokno sao, phiyaba je borok kwbang mankha, lukurokno kwbang support mankha hwnkha hwnkhe joto chanani nwngnani bohok upungnani janijar khomtaono kwbang kukhlai Tiprasani leader netarokno nukmani bagwi tabuk public rok bo haino comment khainani chengkha, tabuk public rok bo haino jolinani chengkha, tamoni hwnkha hwnkhe public sadron tongnai rok hwnkha hwnkhe manthai sokthai bigra khangra no wngwi tongo, yang je swnamwi rohorjaknai ageo bini thani o rang puisa si kwrwi, ageo bini thani gari kwrwi, building kwrwi, joto kwrwi, phiyaba Tiprasa rokno dopha ha hwnwi je achuk thaiya achukri rohoro Tiprasa neta montri swnamwi rohoro borok ulo hwnkha khe o Tiprasa amchai ba sadharon public hwnkha khe mairong kwrwi, maikha kwrwi, nok kwrwi, potri potwi kwrwi, omo hai kwbangma jwngjalono kwchaui ma tongo hwnwi dukhu nangjagwi omo hai khe kok achai tongo Tripura hasteo Tiprasa sadharon public rokni thani o. Omo haino kothoma tai kaisa nukjak kha, Ompi Nogor, Ompi Nogor Sukromoni Koloi, South Ompi ni Sadhu Twisa, Twisen kamini Dokhin Ponchayat Kala Bazar, nirdol bachanai Ompi Nogor amchaio MDC Sodakor Koloi, MLA Pathanlal Jamatia, ani amchaio tei ma habliya, ang nirdol bachaoino pai phunuknai ani VC o bwskang VC election tumung wngwi tongkha hwnkhe omo hai khe kok kwrak kwrak sai khna rikha. Tamoni bagwi MDC Sodagor Koloi ma habya, tamoni bagwi MLA Pathanlal Jamatia ma habya hwnkha hwnkhe borok no vote rwui pass khaimani yagulo biyang bo kwmai tongwi kha, phiyaba tabuk bwskango ponchayat vote phano wngkha ba VC election phaikha hwnkha hwnkhe borokno tai Ompi ni je o je Kala Bazar ponchayat hai khe ba Twisen phasing rogo borokno tai hap rwliya, a jagao nirdol, ang nirdol bachaoino pass khainai hinwi bwkha kwrak khlai khakla buwi Sukromoni Koloi omo hai khlai kaisa kothoma thumnai rokno sai khna rikha. Obo kaisa belaino uanama singcha, tamoni hwnkha hwnkhe bwskango election phaiwi tongkha je borokno lukurok chongwi roho borokno poito chaliya da na, borok samung khaiya da lukurokni bagwi obono kok sal brum brum achai tongo. Norok tamo hin norok bo kisa comment khai sa hindi je Sukromoni Koloi samani tei Tipra ha IPFT press meet khai samani tei Delhi ni thanani swkang IPFT, YIPFT rok je long march khaimano no twi norok bahai ma tong norok comment khai sandi. Abono karwi bo haino chwng tei kaisa nainani thangkha hwnkhe Rath Yatra, Rath Jatra, Rath solaikha Champanagar hati o, tamo wngkha miya do Rath Jatra, obono twino Champanagar hati o yang uyang tongthotok khlaiwi Rath Jatra solailaikha tei khulumlaikha, obo bo haino norok kisa nai naidi miyani je update. Tini bagwi chwng nungthung bwskang salo hai hai norok bai malainai kaisa kaisa norokni bagwi kothoma kaham tubui. Jotono hambai, jotono khulumkha. Nai naidi kothoma rok tabuk. Dasun te bosong phare. Chairman rok. Chairman rok. Chairman rok bosong phare. Ayang kwlai thangna phiya. Kwlai, kwlai khe. Photo kaya. 7 tarik July 2024, party IPFT tei bini saka songothon, bishes khlai Youth IPFT ni netritwe khwna 8 tarik July 2024 ni simi chwng long march khlainani thangwi tongo, je Youth IPFT ni bisingtwi IPFT ni 2009 o je ADC area no kwtal haste snamnani, statehood snamnani, Tipraland snamnani twi yakwi je chini movement dabi abo continue prai 15 bochor running choli tongo, abono naharino khwna 8 tarik July 2024 Kanchanpur ni Anando Bazar theke chwng long march khlaiwi yakwi Khumulwng ADC jora je sokphaiya sak chwng chini Tipraland no tewaisa sara Tripura rajyoni jotto Tiprasarokni khunjuo ebong haktor Bharatni mokolo khiklainani bagwi chwng bwskang 23 August chini Tipraland State Demandhood Day New Delhi ni Jantar Mantaro taklaibo chwng khlainai. Abono naharwi yakwi teisa awareness khlaiwi chini rajyoni jotto lukurokno socheton khlaiwi Tipraland no teisa japewi khlainani bagwi chwng khwnani simi, onidisto khwnani simi chwng sokphaiya sak jora chini ADC ni headquarter Khumulwng jora chwng long march khlainani digi thang tongo. Omo hai khlai tini bises khlai Khowai East, Khowai West tei kwrwng kwrwng jagani o Teliamura rail station o. Ek number khe wngkha chwng 2009 ni simi oro Tripura rajyo o Tiprasa rok common komor thangsinai, jodio statehood manya khai hinwi chwng Tipraland demand khai yakwi songram khailaimani. Kintu poroborti somoi nukha je NC Debbarmano president khai yakwi chwng nohor laikha. 2017 o khai chini birat bipul bhabe jonosomorthon chwng makha, kintu chini NC Debbarma aphuru jebwi karjokolap khai tongkha, bini activities nugwi chwng 2017 ni March o chwng masa khe masa thwi phan thanai, tobo mwtwi khe sorojontro tongo hinwi phaimani. Aphuru chwngno borok buji buya. Hwnkhe bo nukha je chwng je chinta khaimani, chwng je bhabona khaimani bini somporke chinta khaima nangkha 2018 tangkhai nini Tipraland koi nini Tiprasa no protection khaina koi, ADC ni ha no protection khainani koi bo BJP bai thangya koi montri chaikha, montri mangni mangkha, Mevar Kumar Jamatia hwnkhe NC Debbarma. Nukha je nini montri chamani pore o je land jate separate state ma rinai chwngno, hwnkhe chwng komor thanai, aboni kuno kok thaisa sajakliya. Hwnkhe poroborti somoyo phai sokphaikha chini Bubagra hinwi khoroksa. Bobo hinkha je abo land bai simi wngliya, Tipraland kha bo chikon dabi, chwng Greater o thanglaisinai hinwi sabaikha. Hwnkhe joto Tiprasa ek wnglaikha. Ao chini Bubagra hwnkhe abo teibo kotor jat, teibo kaham jat hinwi. Kintu bini bo 5 bosor thangma pore nukha je bukubu kichu kwrwi. Bini mungno sana thangkhe Greater theka nongkhorwi constitution o phai sogwi, constitution o phai somani pore khai nini tamo historical agreement o phai sogwikha, kintu Tiprasa rok, bikra rok, rang ri kwrwi rok, protection maya rok, ajak na ajak kwlai tong tongkha. Oboni bagwino tini land protection khainani khaimani sara Tripura o chwng borok nai kha, nini Sabrum hindi, Bilonia hindi, Kanchanpur hindi, Dharmanagar hindi, Kailasahar hindi, yango Ambassa, erpore khe Kamalpur, even nini o sodor elaka porjonto tabuk chini jonogonno bagwi, ha ni bagwi kono protection kwrwi kha. Diner por din emon bhabe nini buini jati hap tongkha, aboni bagwi kebo kok sanai kwrwi kha. Aboni bagwi nini ekta dorkhasto, ekta SDM thangwi kiya tiya kok sawano, nini DM ni aro thangwi kiya kok salaina abo kebo kwrwi kha. Je borok rok kotor kotor kok sanai rok tini pechar tholo soto soto ADC area o borok hap tong tongkha, kintu tu shobdo kwrwi. Koloi ebong MDC Parhanlal Jamatia oro hapai manglak bo. Porseko ani bektigo saka. Hapai maya bolte boni hapang tongtwtwi boro samung khlaiya. Yano samung khlaiya, chono protisruti rikha, lama slamnai, nini chakri nangkha khle chakri rinai, ebong nini tamo osubida tong, ani kebo application riya, dorkhasto riya hinwi se oro, tini oro bazar soba khlai tini o kono sai thango, kintu chwng o jagao sadharon bhabe Tentui, sadharon bhabe Kalachan, sadharon bhabe Tuisen kami, sadharon bhabe Mojumdar kami, o jagao ei it gura twi phano o jagao kaisa omo khlai thangnani twinani bagwi chini oroni borok hwnklai hachalni borok nini Septum wngthong, Lailak wngthong, Septum wngthong, Koloi wngthong, borok oro bazar par bai thango. O gari thangna nango. O gari thangna thangthani o gari ni accident wngo, gari thangmaya, gari bara bising thango, oi karone. Malkhung bara rok. Malkhung bara rok hwnkhe oro tini sana hwnkhe Teliamura bara nai tongo. Tini soite 40 taka moto nai tongo, hwnkhe chini dukhito tongo, chwng se borok. Chwng oroni Setung to Ompi. Ompi hati. Ompi hati. Chini Setung to Ompi hati thangna hwnkhe 30 taka bara, 30 taka bai chwng Teliamura sogwi. Hwnkhe haste o BJP ebong IPFT BJP mane tripakhik sorkar o chwng nukha, borokno bo hambai maro, kintu o jaga o borokno chwng bahaino o kokno saklaijak je chini para o develop kwrwi, chini para o lama kwrwi, chini para o school rok choliya wng tongo, chini para o current rok kwrwi, ha kepek, lama kwbai. Rokno tini 06 07 2024, mane 2024 ni sal sari thang mari o belai belai hambai marikha. Tamani himale ani kaisa kobokmung ebong er moddhe chini oro MLA chini Sir Pethan Lal Jamatia, Sir MDC Sadagar Koloi, tini chono protisruti rikha je Setum kami to Kalachan baya Boisomoni khamar theke Ompi porjonto chini pis rasta khlainai hinmani chono protisruti ri kalangmani porjonto ta porjonto chini kuno o jagao o borok rok kuno tabo jati samung khlaima kwrwi ebong apni song naidi je bwskango ei je Harpek, Er boje ekro chwng tabo bonto Tentwi kami twi chwng ma thanglaio, photok photak photok khlaiwi chini jeta kilometer hisabe chwng bara kwbang kuk riwi chwng himlai thanglai ma tongo, gari gura ma thango, chini dukhito tongo. Bwskang village council nirbachono omo hai khlaiwi chwng bahai khe jonosadharon thanio chwng bujaonai ebong tubui phai mannai ebong o borok rok bo bomo hai khe uansuk kha. Chini bubagra ni thani o ang kaisa message rwna muchungo je bubagra sir, आप ये देखना चाहिए, लेकिन हमारा sir Pathanlal Jamatia MLA, constituency Ompinagar, 41 constituency, लेकिन हमारा को फोन किया था, लेकिन फोन रिसीव नहीं किया। अभी तक कोई हमारा गांव में कोई गलत किया है, लेकिन हम तो उनका पास वोट दिया है, वो पठानलाल जमातिया को वोट दिया है, पास भी किया है, लेकिन मेरा, हमरा गांव के लिए कोनो दर्द नहीं है। Bo mane boni kuno hamjakmung kwrwi, chwng belai khe belai khe uanakha. Chini hamjakmung kwrwi. Hamjakmung chini je chini Pathanlal Jamatia, chini je kungthai barano boni hamjakmung kwrwi khe chwng nugwi thangkha. Tamni bagwi hamjakmung? Chini lama rwna hinwi hinkha, bajana tei nathorno hinkha, oro teibo je degree je pori tongnai rokno kisa chwng nainai rinai hinwi gosimani, tabo bono to bo rwino maya. Chwng omoni bagwi boni thangwi twmang kha bo, abo chwng uansugwi nai malaya, kintu chini bubagra sir bo uansugwi nathwng, ebong tabo porjonto chini je Septum Tentwi baya, Septum Tentwi baya to Kalachandpara, ta porjonto chini lama kwrwi. Chono protishruti khe noni o keng thang, o keng thangkha. Chwng bai khe chini sisamung chini bai khe chwng cholainai. Ebong Sodagar Koloi bahaino o jaga o protishruti rikha je noni gramo je bridge wngnai Septum kami to Laila Kimla porjonto khlainai hinwi je samani, ta bono kuno success wngya, kuno uansukmani kwrwi, kuno officer kwrwi, kuno naiphaimani kwrwi. Sadharon babe i tukra rwdi noni 1000 dong, 5000 dong, ek gari dong hinwi himani. Ta bonto chini MDC sir Sodagar Koloi. Bobo ano tuali kanjak phaigra de takhuk hinwi ang ma thangkha je Buisumoni Khamar Sinai kami o porjonto thangkha, media rok bo o jaga tongo, o jaga kintu bo sai thangkha takhuk, nono bo success khainai kintu kwrwi, ta bono kwrwi, keno kwrwi mang. Bo sudo boni atto saddo. MLA bahini boni sudo atto saddo. Agami o chwng oro Septum ebong Dokhin Ponchayat o chwng Sodagar Koloi ebong MDC no chwng hap riliya. Soba kok, Sodagar Koloi ebong Pathanlal no chwng hap riliya oro Dokhin Ponchayat ebong chini North Chonga o chwng hap riliya. Karon hap rinai bai khe hapnai, omo success khe khari gadi. Omo boni pocket ni rang khosa thang, government ni rang thangnai. Sadharon babe i tukra tukra khiklaiwi o jaga o chini sadharon babe chini oi gorib borok rok, gorib musulman borok rok thang manna tei khlai chwng abedon khlaima si. O jaga sa success khe mika bono bai khe biswas khainai chwng o jaga o. Bai khe tabo agami ponchayat election o chwng bono bai khe vote rwnai chwng. Chini abedon omono bubagra ni thani o, bubagra chini naimungo naidi, bwswk je tamo wng thangkha, elaka, elaka, sara duniya o mai khe choi tongo. Jara MDC, jara MLS, jara o electric wng tong, japhang tong, ta bonto chini watwi khre khra phai khe chini oro bidyut se maya chwng. Chini current se maya chwng. Ke current, current maya, bo order wng mano, oro neta pheta rok tongnai, bro order wng mano. Bai khe neta khlai, bai khe MLS khlai, bai khe netritwo khlai. Je Ompi, South Ompi, o North Chonga wng thung, khere khe watwi phaima bai, bai khe current thang man ba, bill kintu chwng oro chwng kuno omo maya chwng. Mane half percent maya. Ei karone chini paimani yakul rok waisa phano phata phaikha MLA rok. Chongmari paimani yagulo phaiya kho. Chongmari paimani yagulo phaiya kho MLA, chono proshno khaidi. Ang media rokno ang proshno ni uttor rwnai. Belai belai ang dukhito tongo. Ang oro jonosadharon hisabe ang kono ma sago. Chongmari paimani yagulo chini MDC, chini MLA staff no chono santona phaimai kwrwi kho. Aboni bagwino chini o lama hamya wngo. Aboni bagwi chini elaka develop wngya wngo. Aboni bagwi chini bazar pat tabo bigra khe ma tongo. Twi si kwrwi tabo. Twi si kwrwi chini oro Septum bazaro. Keno kwrwi man. Abono chwng tabo ang proshno khaio. Oro twi si kwrwi kho. O twi biyang thang, chwng twi jibon nango. Twi nango. Keno MDC biyang thang, MLA biyang thang. Chono twi nango, chini lama nango, current nango, oro bazaro ekdom fulfill khlaina bagwi. Ang sudu oron simi saya, apni song mahin sigina media rok bike bai phaikena, hakchal hakchal ni media rok ang hambai maro, belai dukhito, ani muktwi klaio, ani jonosadharon muktwi klaio. Karon tamoni bagwi hai wngnani kotong ba. Bono chini hambai, chini hamraini bagwi se chwng bono vote rwi pass khaio. O lam hamya rok le tabuk jora koi bwswk bisi rok wngwi tongna omo hai lama? O lam hamya hwnkhe prai 7 bosor rok moto choi tongo. Tabuk Tripura hasteo BJP, Tipra Motha, IPFT kwtham kaisa lama himwi tongo. A jagao lukurok.